Si nos, en berdad, kier reduci pobresa, desempleo, falta di educacion, reduci violencia, nos tin di cambia nos departamento naturalmente, pero principalmente nos tin di cambia nos actitud. Y mi ta consciente cu ta bay poco poco, pida pida ta bay, pero nos tin di traha riba dje. Den e landspakket, nos a mira hopi rapportnan cu ta enfatisa e topico di crecemento economico y, na mi parecer, e ta trece cu e area social ta wordo pusha un poco pa atras. Como cu e pensamento, señor presidente, ta tin un enfasis y ta logico ariba e crecemento economico, pero cu si bo bay bon economicamente, na mi parecer, no necesariamente cu socialmente tambe bo lo mehora. Y mi ta kere cu esaki nos tin cu evalua bon, pasobra Aruba ta un pais diferente cu Hulanda, diferente cu Merca. Aruba ta un pais cu tin un indice di nivel di educacion academico bastante abou, un nivel di educacion secundario bastante abou, señor presidente, un cantidad grandi di mamanan soltera, cabesnan di cas, di sea homber of sea muher, hoben of basta hoben, nos tin desempleo y nos tin un cultura multiple, señor presidente. Bo ta puntra bo mes, señor, kico esaki nan tin di haber y di con mi ta kaart nan aan? Ta pasobra cu estudionan ta mustra, señor presidente, cu locual cu mi a caba di menciona ta risiconan cu ta aumenta probabilidad pa pobresa den un pais. Y mi ta kere cu si nos enfoca solamente den un direccion y no den un forma integral, nos por conduci e pais den e direccion eynan, si nos no paga tino bon.